E molimau le susuga i le Laaulialemalietoa po o le Afioga i le Palemia. And I always remember this i lau uluai faatalanoaga i taimi o le Koviti. Taimi lena la e ua toa tulai lava le FAST manumalo. Ae le o mafai ona malaga mai le ia nisi ona o le o le Koviti i le level 4 foi lele. Lea sa ou faatalanoaina ai ma ou fesili i ai, What have you done? O le a tonu lava le mea ua e faia ua e ausia ai lenei matatia? Ua faatoilaloina le HRPP. O le tali lea sa ia tali mai ai, Asiata, when I left HRPP, I took the master plan. Ah, fai mai malaga saunoaga. O mea la ia le o atu le isi aualii ia. Le o atu fia kama planner. Fai mai o latou e best plan or better plan ma mea uma. E leai fai mai ma le upu na ia faaaogaina. Na ona o atu lava eko loa le aisikulimi. Ua lava a le kali lena e tatau ona faatulolo ai uma nisi o mea o lo o lagalagaina. The man took the master plan.